Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Wih, kambing gedé-gedé gati no, bing kejap kadep rasa pang ada ngambil dalang nasi. Wih, seduk gati basangé no. Cuma saya dalang nasi. Apa né dék alih? Apa dék alih no? Sotong terasné alih né. Wih, tak dadi adik cuma né. Kona ajak maling sotong terasné. Apa di tegalé ya sana? Kering nih, Bos, senggol dong. Yéh, nyén mana tuh? Eh, Adi, apa gaé ci? Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Takon bener-bener né, cai. Eh, sing, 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 candu, candu, Bos. Lagi ngarit. Oh, ngarit, ngaritang nyén ci? Mai maling sotong, mi. Ngaritang sampai laki jumah. Hah? Maling? Maling sotong mak gaén ciné. Wis, seduk gati basang akiné no, uli semengan sing daar. Mai ké maling, pang ada ajak. Oh, ondén madahar ci uli semengan. Aja maling sotong. Bani ci né ajak né ngelahang. Bani, pi ci nawang otot kering nih, Bos. Senggol dong. Baik lah, ké. Oké, seduk sih basangé. Lan, lan, lan. Kadang ci bani. Mai, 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 mai. Langsung, Bos. Yo. Né, Bos, sotong né. Wih, ngel-ngel bahané. Terus, punya mak ké sih. Jane. Jan gati sotongé cai. Nak maan maling ta sing jaon. Ini sotongé cai. Tahu gue nak maan maling. Otot kering nih, otot kering.